Mhlabane yethabo sisebenzisa buphila. Sisebenzisa la hloko yini? Asukule bo. Iwiki. Yena Mhlabane. Yebo mama. Ye, uyabona futhi ngizomphatha. Yebo mama. Sanikambi. Sandla salomfati sihle bo. Uyabona buhlobo bunjani? Hawu uzomphatha. Kani umhloyo yini? Ye, ungamangala wena. Ngiyakubona. Sanibonani bogogo. Yebo mama. Yebo mama. Nijani? Sicela lo singasibekile sonke ngoba basathe bona. Gogo Mhlabane. Ngeke ngimtshelile gogo ukuthi wathini wena ngayo. Nguye gogo Mhlabane loweteke inzaba wathole enhlanganweni wadla imali. Mina gogo Mhlabane. Mina. What? Phela ngokushoboka gogo Mhlabane level leyo. Nawu. Ngikho njani bayakhumbula. Nange gogo Mhlabane manga enhlanganweni nawo. Unika lochwala nje uyangifika. Fanele ufika. Gogo Mhlabane imali athatha nguwe siyathi. Yini la manga? Wabanani? Uthi kimi la Mhlabane uthi kimi. Hoy, Njengalokhu yena angusihlalo. Yebo. Udayishwala ngisale mina emva kwakhe nase bamqoshile bese ngiba ngusihlalo la. lokugebenga gogo Mhlabane. Angeke phela ngikosha mina Utawuqoshwa enhlanganweni Nkosi yami. Malini umkhipha. Wayibabo wayiba nawe. Hawu so uthamba Imali enhlangano icedza gogo Mhlabane uyicethile. Hawu. Ukuthi kunebaphathi. Unokha bona moswena. Uyabona kodwa Mhlabane mina. Gogo Mhlabane. Phuma le ndlovu yakhe egama. Phuma. Imali enhlangano icedzile. Hawu uyicedzile.